Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийӕ Хуриты Батрадз цыбыртӕ нӕ бон эфиры. Арфӕ ӕмӕ разӕнгардгӕнӕн ныхӕстӕ хъуыстысты рауагъдонты номыл республикӕйы ӕппӕт скъолаты айхъуыст фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Ирон адӕмы геноцидыл 100 азы сӕххӕсты сӕраппонд паддзахадон драмон театр цӕттӕ кӕны спектакль. Дунеон информацион агентад «Спутник Южная Осетия» нысан кӕны йӕ фыццаг юбилей. Республикӕйы скъолаты рауагъдонтӕн айхъуыст фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Традицион линейкӕтӕ ӕрвылаз дӕр уагъд цыдысты дыууынфӕндзӕм майы, фӕлӕ ныр коронавирусы пандемийӕйы аххосӕй бӕрӕгбон хаст ӕрцыд фӕстӕдӕр бонмӕ. Абон республикӕйы ӕппӕт скъолаты дӕр уагъд ӕрцыдысты бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Рауагъдонтӕн арфӕтӕ кодтой сӕ ахуыргӕнджытӕ, ӕмгӕрттӕ, ныййарджытӕ ӕмӕ уазджытӕ. Республикӕйы рауагъдонтӕн абон разӕнгардгӕнӕн ныхӕстӕ загъта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Уый хӕд райста фӕндзӕм скъолайы уагъд ӕрцӕуӕг цытджын линейкӕйы. Ам сӕ скъолайӕн хӕрзбон загътой 64 рауагъдоны. Разрешите от имени руководства республики поздравить вас с сегодняшним праздником, праздником последнего школьного звонка. Вы знаете, в каких условиях принималось это решение. Но я думаю, что решение было правильное и сегодня, и завтра. Для вас, дорогие выпускники, будет запоминающим. Я благодарен руководству школы, что они организовали вам вот сегодняшнее мероприятие. Еще раз примите мои поздравления. Удачи вам в жизни. Фӕстаг дзӕнгӕрӕг айзӕлыд дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы дӕр райгуырӕн бӕстӕйӕн аккаг ӕмбӕстӕгтӕ суӕвын рауагъдонтӕн ныффӕдзӕхста парламенты сӕрдар Тадтаты Алан. Вы будьте уверены, что республике вы нужны. Ваши знания, ваш энтузиазм, ваша молодость. Это все востребовано на сегодняшний день в нашей республике. Я желаю вам всем, в первую очередь, здоровья, мирного неба, и чтобы вот этот праздник, который, несмотря ни на что, сегодня состоялся, он в вашей жизни всегда был. С праздником вас всех! Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы ацы аз каст фесты дыууын рауагъдоны. Уыдонӕй алчидӕр ӕрмӕст хорз нӕ ахуыр кодта, фӕлӕ ма активон хайад иста аивадон архайды дӕр. Курдиатджын сывӕллӕттӕ, фидӕны нывгӕнджытӕ, кафджытӕ, музыканттӕ Уӕрӕсейы хицӕн горӕттӕй ӕрхастой бирӕ грамотатӕ ӕмӕ дипломтӕ. Рауагъдонты хорзӕхтӕ скъолайы баззайдзысты сӕ номыл. Глядя на вас, человек радуется. Мы с вами все-таки дошли до этого счастливого дня. И хотелось бы пожелать вам прежде всего крепкого здоровья. Хотелось бы пожелать вашим родителям спокойствия за вашу судьбу. Мы всегда будем радоваться вашим успехам. Я гляжу на вас и каждого узнаю, потому что все вы узнаваемы. На фестивалях, олимпиадах, конкурсах вы занимали ведущие места. И я абсолютно уверена, что и в будущем будет то же самое. Я бы хотела пожелать вам той сплоченности, которая определяется словом «одноклассники». И сколько бы лет ни прошло, ваша тихая гавань – это ваш лицей. Всегда возвращайтесь сюда, чтобы обнять своих преподавателей, чтобы обойти свои классы и чтобы пожелать первоклассникам счастливого пути. Сом республикӕйы ӕппӕт рауагъдонтӕ ӕрӕмбырд уыдзысты театралон фӕзуаты, цыран уагъд ӕрцӕудзӕн традицион ӕмӕ бирӕ рӕстӕг кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы рауагъдон бал. Плиты Яна Кукойты Агуындӕ, Хъоцты Александр, Гуызыттаты Сӕрмӕт, информацийы рауагъдабон. Абон бӕрӕгбонон линейкӕтӕ уагъд ӕрцыдысты республикӕйы районты скъолаты дӕр. Рауагъдонтӕн арфӕтӕ кодтой се мкъласонтӕ, се ввахс адӕм ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Хицӕн къордтӕ уыдысты республикӕйы ӕппӕт скъолаты цытджын линейкӕтӕ. Сӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕм сын кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Хуссар Ирыстоны фӕстаг суткӕ рабӕрӕг коронавирусӕй фӕрынчыны цыппар ног цауы. Тӕссаг вирусӕй фӕрынчын сты ӕртӕ курсанты ӕмӕ иу ӕфсӕддон, кӕцытӕ ӕрцыдысты Уӕрӕсейӕ. Уыдон дарддӕр дӕр сты карантины. Бон раздӕр та рынчындонӕй рафыстой дыууӕ адӕймаджы, кӕцытӕ сдзӕбӕх сты ацы инфекцийӕ. Ныр ӕдӕппӕт Цхинвалы инфекцион рынчындоны сты 38 пациенты, уыдонӕй 35 сты курсанттӕ. Дунейы хъуамӕ зоной Гуырдзыстон Хуссар Ирыстоны адӕмӕн цы геноцид сарӕзта, уый тыххӕй. Ирон адӕмы ныхмӕ цы фыдракӕндтӕ арӕзт ӕрцыд, уыдонимӕ дунейы ӕхсӕнады базонгӕ кӕныны фӕдыл бацӕттӕгонд ӕрцӕудзысты къорд мадзалы. Уыдон фӕдыл у Цоциты Фатимӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Ацӕугӕ ӕнусы райдианы Хуссар Ирыстоны адӕмыл ӕрцыд бирӕ тугӕйдзаг цаутӕ. Уыдон нымӕцы бавзӕрстой геноцид дӕр. Нӕ фыдӕлты зӕххы цӕрыны бар хъахъхъӕнгӕ нӕ адӕмыл ӕрцыд стыр зиӕнттӕ. Фӕмард сты мингай адӕймӕгтӕ. Сыгъд ӕрцыдысты ӕмӕ федзӕрӕг сты сӕдӕгай хъӕутӕ. Райгуырӕн бӕстӕ йӕ адӕм фесты лидзинаг. Гуырдзиаг лӕгмартӕ никӕуыл ауӕрстой. Говоря о геноциде осетинского народа со стороны грузинских, ну, как их назвать, я даже не знаю, шовинистов, фашистов. В общем, синонимов много. Я сейчас их не буду приводить. А то, что они натворили уже в 20-х годах. Из-за этого они должны были хотя бы порицание от международного сообщества получить. Но ничего такого не произошло. Все, что касается вот этих жертв, жертв, да, я еще раз повторяю, я и Басинский это сказал, пока до конца никто этот вопрос не изучал. Я имею в виду, сколько, обычно, какие-то цифры есть у нас, сколько погибло людей, сколько было, ну, раненых, это приблизительно, сколько скота погибло, мелкого рогатого, крупного рогатого, сколько там этих деревень было сожжено и так далее. Очень много у нас, конечно же, погибло во время бегства на север. Я имею в виду и детей, и женщин, стариков. То, что народ уничтожался в течение нескольких веков, это факт. Начальная фаза полного уничтожения – это 20-е годы, а восьмой вариант, они уже хотели там просто закрыть замок, и чтобы на эту тему больше никто не говорил. Ну, не получилось у них, и не получится. Рацыд сӕдӕ азы, фӕлӕ рыст нӕ сабыр кӕны. Уӕды азты ӕрцӕугӕ цаутӕн та ныронг дӕр ӕмбӕлон аргъгонд не рцыд. Дунейы нырма ничи сдзырдта Гуырдзыстоны меньшевикты архайды фӕдыл. Республикӕйы къухдариӕгад бацӕттӕ кодта къорд мадзалы, уӕлдайдӕр та алыхуызон фӕзуӕтты геноциды фӕдыл ӕрдзурын. Дунейы хъуамӕ базоной сӕдӕ азы размӕ ӕрцӕуӕг цауты фӕдыл. Мах та саразын хъӕуы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй нӕ фехъусой ӕмӕ нымад ӕрцӕуа Хуссар Ирыстоны адӕмы геноцид. Вот этот вопрос, который касается геноцида, был воспринят мировым сообществом, не всем мировым, хотя бы частью. Для этого наши представители должны выезжать с материалом, даже вот с этим, с книгой Коста Пухаева, где он этот материал собирал и в Москве, Цхинвале, в Москве, в Санкт-Петербурге, в архивах, в военном архиве он работал. К сожалению, у нас нету, еще раз повторяю, данных грузинских архивов, ну, нету возможности. Но это когда-нибудь, может быть, будет. Но вот, чтобы человек, который отправляется, допустим, ну, куда скажем, допустим, в Италию, да, чтобы у него на руках эта книга была, еще весь этот материал, который собран, другой материал. Потому что все в книгу не может быть, чтобы это вошло. Да? Все эти данные, которые касаются наших выступлений, собраний, совещаний по геноциду, вот этими, как сказать, малыми, малыми такими партиями. А без этого у нас вряд ли что получится. Если все это у нас не будет проработано в течение хотя бы 5 лет, я имею в виду признание хотя бы от 10 до, от 10 до 15 государств, то потом уже трудно будет что-то говорить, потому что время идет, и за собой очень много чего уносит. Даже есть пока такие не очевидцы, а дети этих очевидцев, которые от своих старших что-то слыхали. Признание геноцида зависит от нас самих. Дыууынӕм июны Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕ ссардзысты нӕ адӕмы ныхмӕ геноциды амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. Махӕн бар нӕй нӕ историйы тугӕйдзаг фӕрстӕ рух кӕнынӕн. Радон хатт та бабӕлвырд кӕнӕм, кӕд знӕгтӕ цалдӕр хатты фӕлвӕрдтой ирон нацийы скуынӕг кӕнын, уӕддӕр мах кӕй бахъахъхъӕдтам нӕ культурӕ, не взаг ӕмӕ иуыл сӕйрагдӕр та уый у, ӕмӕ кӕй сӕндидзын кодтам нӕ паддзахад, кӕд сӕ кад ӕмӕ ӕхсар зындгонд у ӕппӕт дунейы дӕр. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ирон адӕмы геноцидыл 100 азы сӕххӕсты сӕраппонд паддзахадон драмон театр цӕттӕ кӕны спектакль. Уымӕ ӕвдыст ӕрцӕудзӕн, ирон адӕм цы зындзинӕдтӕ бавзӕрстой, уыдон. Спектаклы премьерӕ кӕд уыдзӕн, уый фӕдыл у Биазырты Стеллӕйы репортаж. Паддзахадон драмон театры репетицитӕ цӕуынц ног спектакль сӕвӕрыны фӕдыл. Спектакль у Хуссар Ирыстоны адӕмы ныхмӕ геноцидыл 100 азы сыхӕсты фӕдыл ӕмӕ йӕ ном рахуынд ӕрцыд фӕстаг ӕвдисӕн. Спектакль дзырд цӕуы 1902 азы ӕрцӕугӕ цауты фӕдыл. Ацы темӕ у уӕззау ӕмӕ вазыгджын. Артистты раз лӕууы зын хӕс, уыдон хъуамӕ сӕ хъазты фӕстиуӕгӕн равдисой ӕрмӕст иу адӕймаджы истори нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн адӕмы рис. Уыдонӕн уӕлдай актуалондӕр у сӕ ролтӕ афтӕ сыххӕст кӕнын, цыма уыцы истори сӕхиуыл ӕрцыд, афтӕ. Спектаклы режиссер у театры аивадон къухдариуӕггӕнӕг Дзуццаты Тамерлан. Ничего не будем, потому что эта работа только началась. И работаем и с автором, и с артистами. Результаты вы увидите просто уже в ноябре месяце. 13 коммунаров, там и все другие герои, которые принимали и жили в то время, и принимали какое-то участие вообще в тех событиях, которые происходили тогда. Могу сказать, что весь состав театра, весь актерский состав работает там. Спектакль сӕвӕрын хаст ӕрцыд Хуссар Ирыстоны адӕмы геноцидыл 100 азы сыхӕсты фӕдыл мадзӕлтты нывӕзтмӕ. Режиссеры ныхӕстӕм гӕсгӕ премьерӕ хъуамӕ уагъд ӕрцыдаид сӕрды, фӕлӕ коронавирусы фӕстиуӕгӕн йӕ сӕвӕрыны фӕдыл куыст бахъуыд ахӕссын. Если бы не коронавирус, у нас бы уже были репетиции на сцене, и мы бы 20 июня вот этого месяца дали спектакль. Пьесӕйы автор у Остъаты Алан. Уый фыццаг хатт йӕхи бафӕлвӕрдта драматургийы фадыджы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ сценӕмӕкӕсджытӕн ӕвдыст ӕрцӕудзӕн ирон адӕмы хъӕбатырдзинад ӕмӕ патриотизм. Уым ис ирон адӕмы хъайтардзинад, уым ис гадзрахатӕй ссыд, уым ис мӕнӕ нӕ хӕрзӕрӕджы онг дӕр сайгӕ кӕй фӕкодтой бирӕ хъуыддӕгтӕ, дӕлӕ нӕ сыхӕгтӕ, уыдӕттӕ ӕвдыст ссӕуынц. Ис сылгоймаг архайджытӕ дӕр бирӕ, нӕлгоймаг архайджытӕ кӕй зӕгъын хъӕуы. Ис уӕды рӕстӕджы ам чи сардис, сомихаг архайджытӕ, ис жуттӕгтӕ дӕр. Чидӕр фенджени сӕттӕ куад. Спектаклы сӕйраг рольтӕй сӕ иу сыххӕст кӕндзӕн Хуссар Ирыстоны адӕмон артисткӕ Гугкаты Эвелинӕ. Йӕ авторӕн стыр бузныг, кӕцы нын абон онг райхӕлдта геноцид осетинского народа со стороны грузин. Ӕмӕ бирӕтӕ нӕ зонынц, цы геноцид у, уый. Геноцид уый ныццагъд адӕмы, скуынӕг сӕ кӕ, сӕ зӕххӕй сӕ фӕсур. Хауй абон онг гол пьесӕ дӕр никуыма ничи ныффыста ӕмӕ дзы рӕстмӕ история дӕр ницы загъта. Мӕ мадымӕ мын мӕ фыд цы загътой, ай-иу бахъуыды кодтон. Ӕмӕ стыр бузныг дӕн мӕнӕ йӕ авторӕй. Спектаклы премьерӕ уагъд ӕрцӕудзӕн фӕззӕджы. Бязырты Стелла, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕмӕ социалон райрӕзты министрады ныхас кодтой медикон-социалон центры дохтыр-терапевты вакантон бынатмӕ кандидаттимӕ. Центры куыст хицӕн кӕны ӕндӕр медицинон уагдӕтты куыстӕй. Ам сӕрмагонд ахаст ӕвдисӕн хъӕуы центры уӕвӕг пациенттӕм. Тестытӕ сыххӕст кӕныны метод фадат дӕтты специалистты куысты фӕлтӕрддзинад ӕмӕ профессионалон миниуджытӕ рабӕрӕг кӕнынӕн. Аныхас кӕныны фӕстиуӕгӕн ацы бынатмӕ ист ӕрцыд дохтыр-терапевт, кӕцымӕ ис поликлиникон центры куысты фӕлтӕрддзинад. В медико-социальном центре образовалось вакантное место врача-терапевта. И вместе с управлением по труду и занятости мы объявили, значит, в социальных сетях конкурс на замещение данной должности. И вот сегодня в Министерстве здравоохранения прошел конкурс, и сегодня был трудоустроен врач, который будет уже работать непосредственно в медико-социальном центре. Джоева Инга Петровна, врач-терапевт, которая работает у нас в поликлиническом центре. Абон йӕ фыццаг юбилей нысан кӕны дунеон информацион агентад «Спутник Южная Осетия». Йӕ коллективӕн ын раарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли. Президент банысан кодта агентады ӕнтыстытӕ. Ӕхсӕнадӕмон информацион агентад «Спутник Южная Осетия» сырӕзтыл сыххӕст фондз азы. Сайт йӕ куыст райдыдта 2015 азы июны мӕйы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ агентад ссис сӕйраг информацион порталтӕй сӕ иу. Агентады сконды сты ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтыл информацион портал, радио ӕмӕ медиа-алӕвӕрдтӕ, афтӕ ма пресс-центр дӕр. Ардӕм фӕхонынц республикӕйы уагъд ӕрцӕуӕг нысаниуӕгджын цауты хайадисджыты ӕмӕ цымыдисон гоймӕгты. Мы с вами встретились как раз 17 июня, как раз в тот день, когда был официально образован спутник, когда он стартовал, началась работа нашего дружного экипажа. И несмотря на то, что происходят периодически замены членов нашего экипажа, мы все равно остаемся на орбите. И наша цель, вот она написана у нас везде на логотипах, вот, мы говорим то, о чем другие молчат. То есть для нас нет запретных тем. Мы стремимся подавать информацию оперативно, разнопланово, быть в тренде и быть узнаваемыми на этой орбите. Агентады коллектив у 30 адӕймаджы бӕрц. Ӕрвылбон дӕр ацы адӕймӕгтӕ хъусын кӕнынц ног хабӕрттӕ. Кусынц алыхуызон медиапроекттӕ бацӕттӕ кӕныныл. Ӕппӕт дӕр аразынц, цӕмӕй сӕ аудиторийӕн радӕттой цымыдисон ӕрмӕджытӕ. Мы стараемся работать не только в области политики, информации, но и рассказывать о жизни простых людей, что их тревожит, что их волнует. И, конечно, то, что мы делаем, большая заслуга нашего коллектива, потому что мы работаем командой. Вот, ведь никто не знает, когда открывает сайт нашего агентства, кто стоит за этой фамилией. Вот. Все знают просто бренд «Спутник». И именно на этот бренд мы работаем все. И благодаря вот слаженности, сплоченности коллектива получается тот продукт, который вы видите. Я занимаюсь продвижением сайта в соцсетях. Хочу, чтобы больше людей узнало о событиях в Южной Осетии, а также от наших соотечественников, которые проживают за рубежом. Коллектив у нас самый что ни на есть многогранный, креативный, и подход у них креативный. Все, за что берутся, все делают качественно. Мы стараемся не оставлять без внимания любую проблему, которая будоражит население. И подходим к ней очень беспристрастно и ответственно. В соцсетях нам часто приходят сообщения, где пользователи просят провести журналистское расследование. Мы с радостью это делаем, реагируем. Спутник Южная Осетия сфидар кодта сайты ирон версий, ӕмӕ радиостанцӕ алӕвӕрдтӕ радӕтты ирон ӕвзагыл. Хочу поблагодарить всех спикеров, которые легко соглашаются нам на интервью, потому что от них многое зависит в нашей работе. И хочу, чтобы они дальше соглашались и выходили с нами на связь. С вами Радио Спутник. Кажется, еще только вчера позвонили и предложили работу в «Спутник». Но нет, прошло уже 5 лет. Поначалу казалось, что работа отнимает все силы и все время. Но вот буквально сегодня утром я поняла, что эта работа дает как раз-таки заряд, импульс на все вот, на весь день. И работается легче. У нас замечательный, дружный коллектив. Мы очень многого добились, но нам предстоит еще очень многого добиться, покорить много читателей. Себе любимым я желаю много-много просмотров и интересных материалов. Информацион агентады кусджытӕн абон арфӕ кӕнынц сӕ коллегӕтӕ ӕмӕ се мгӕрттӕ. Арфӕ ма сын ракодта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли дӕр. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, Спутник стыр хайбавӕрд хӕссы Хуссар Ирыстоны имидж сфидар кӕныны хъуыддагмӕ, куыд хъӕздыг культурӕ ӕмӕ историимӕ, афтӕ. Агентады автортӕ аналитикон статьятӕ ӕмбарын кӕнынц демократон бындуртӕ. Дзурӕг сты республикӕйы хицӕн цардуагон къабӕзты райрӕзты фӕдыл, банысан кодта йӕ арфӕйы паддзахады сӕргълӕууӕг. Бибылты Анатоли коллективӕн загъта ӕнтыстытӕ, куысты ӕхцондзинад исыны, аив журналистон басгӕрстыты ӕмӕ цымыдисон респондентты фӕндиӕгтӕ. Мах дӕр арфӕ кӕнӕм ӕхсӕнадӕмон информацион агентад «Спутник Южная Осетия» коллективӕн. Нӕ зӕрдӕ сын зӕгъы цымыдисон ӕмӕ ӕвӕрццаг информаци цы хъусын кӕной, уый фӕндиӕгтӕ. Тыбылты Эльвира, Хъоцыты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ рады фембӕлдмӕ эфиры.